Konik, tak. On się tak chichrał tutaj. Tam pan włączał na ten... Tak, tak. Okay. się bardziej... No zobacz jaki konik. Wami jest bardziej zainteresowany teraz niż tym konikiem. No już taką publiczność ma, to już nie wie gdzie patrzeć. No ale będzie pamiątka. Tak? Będzie pamiątka, Benio? Zobacz jaki śmieszny. Tak, to ma konik. Dobra, będzie pamiątka.